teman-temanku semuanya, selamat datang di Daily ZG. Sebelum kita mulai ke tutorialnya, jangan lupa buat klik tombol subscribe di bawah ini dan juga tombol loncengnya ya, biar kalian gak ketinggalan tutorial terbaru dari aku. Dan untuk yang suka dengan video aku kali ini, langsung like dan juga komentar juga ya di bawah ini. Jadi ini tekstur slime yang udah aku bikin, ini udah aku diemin selama semalaman gitu, dan ini enak banget hasilnya. Kalian bisa coba ini dan langsung aja kita ke tutorialnya aja ya. Nah, di sini udah aku siapin bahannya, ada slime egg. Terus juga aku pakai slime base, ini opsional ya, boleh pakai boleh enggak juga enggak apa-apa. Gunanya buat ngawetin slime biar gak cepet cair. Terus juga aku udah siapin white glue, aku pakai merek Fox. Ada juga clear glue, aku pakai merek X Slime, bisa juga pakai merek apa aja. Dan yang terakhir itu air putih biasa ya. Terus untuk alatnya aku pakai spatula dan wadah plastik. Yuk langsung kita bikin aja deh.
jadi. Yeay. Gimana tadi tutorialnya? Mudah banget kan? Kalian bisa loh praktekinnya di rumah. Jadi buat nunggu slime itu jadi glossy, perlu didiamin dulu, minimalnya itu semalaman aja guys. Dan paginya bisa langsung kalian mainin deh, dan bawahnya itu udah glossy. By the way, ini juga baru aku diemin semalaman, hasilnya udah kayak gini. Dan kalau kalian mau lebih glossy lagi dan lebih mantap lagi teksturnya, kalian bisa dieminnya 3 harian gitu biar hasilnya lebih bagus lagi deh. Pokoknya ini bunyinya udah nyaring banget, yang pasti ini stretchy, gak putus-putus, dan udah bener-bener final tekstur. So, terima kasih yang udah nonton tutorial ini sampai selesai, dan selamat mencoba.